Da·alni ia video an·ching vocabulary-ni word, sentence, meaning, for example baksa an·chingrang nigen. Aro an·ching mingsa word-o mo an·ching sentence baitaba mingrangko an·ching tarie nigenchimode, mingbonga, mingdok, mingsni, mingchiking dakarangko tarie tarie an·ching sentence tarigenchimode an·chingni aganani kattarang aro je ku·sikko an·ching skija maina uarangko an·ching nengraen skina gita man·gen. Uandake anga for example-na gita na·simangna ra·baa aro iara video-ko nibo na·song, jedakode tale ma·sina gita mo. Dakemna an·ching da·o video-ko a·bachengainaha. Da·o an·ching nina swallow. Swallow-ko an·ching Garochi agangen minoka. Aro iako an·ching Hindi-chi agangen nigilna. Swallow, English, nigilna, Hindi, minoka, Garo. An·ching da·o iarangni sentence-ko nina talbate ma·sina gita. A snake swallowed a frog. A snake swallowed a frog. Iako an·ching Garochi agangenchimode, chipu mangsa bengbilok mangsako minokaha. Jeko an·ching Hindi-chi agangen, एक सांप ने एक मेंढक को निगल लिया। एक सांप ने एक मेंढक को निगल लिया। Snake ong·jok uan Garochi chipu, Hindi-chi ong·jok सांप. Frog ong·jok bengbilok, jeko Hindi-chi agangen मेंढक, ne? A snake swallowed a frog. Chipu mangsa bengbilok mangsako minokaha. एक सांप ने एक मेंढक को निगल लिया। Nibo da·o swallow. Swallow-ni ia ong·jok na·simangna third form. Third form-o an·ching pangnan je kam ong·mangiminko agana ne. Iano kam matchotjok. Chipu uan bengbilokko minokjok, minok man·jok, minokaha, okningchi sokangha. Uan third form-ko use ka·a. Ia swallowed-de second form-oba swallowed aro third form-oba swallowed-on ong·a ne. Na·simang iako form-rangkoba ma·sichengna nanggen, form-rangko ma·sijaode iako sentence tarinaba man·dikgen mo. Unigimin an·ching kali iako vocabulary-rangko ma·sisan ong·aijo, indiba an·ching form-rangkoba ma·sichengna nanggen, je badia form-ni ong·a ne. Unigimin uarangkoba skanggipa na·simang name ma·sichengbo aro ue ra·chengbo mo. Dakemna an·ching aro nirorokuna. She couldn't swallow because of her sore throat. She couldn't swallow because of her sore throat. Ia ong·jok na·simangna negative mo. Iako an·ching Garochi agangen, gitokko pari dakani gimin bia minokna man·jahachim. Means de gitokko pari daka ba gitokko maiaba sa·dikani dongani giminsa bia minokna gita man·ja mo. Indiba an·ching uko agangen, gitokko pari dakani gimin bia minokna gita man·jaenga, man·jachim. Iako an·ching Hindi-chi agangen, गले में खराश के कारण वे निगल नहीं पा रही थी। गले में खराश के कारण वे निगल नहीं पा रही थी। Iako an·ching gitokko pari dakako ba gitok sa·dikako an·ching खराश ine agangen, खराश. खराश ne. Ije minokna man·jachim uan निगल नहीं पा रही थी mo. Matlab gimin, giminde ong·jok uan कारण. Anga ka·donge na·simang ma·siroengakon mina. Aro nibo pangnan anga na·simangna agana skango tense-rangko skitmitingoba mo. An·ching je negative ong·a sentence, unode an·ching first-gipa form-kon an·ching jakkalgen. Ianoba nin first-gipa form donga, swallow mo. She couldn't swallow because of her sore throat. Gitokko pari dakani gimin bia minokna man·jachim. गले में खराश के कारण वे निगल नहीं पा रही थी। Ma·sienga mo? An·ching aro nirorokuna. He swallows food without chewing. He swallows food without chewing. Iako an·ching Garochi agangen, bia miko chobaigija minokaia. Bia miko chobaigija minokaia ba minokataia mo. Hindi, वह खाना को बिना चबा के निगल जाता है। वह खाना को बिना चबा के निगल जाता है। Da·o iano S maiko donga? Ia ong·jok nang·na third person-na agangipa ong·a. Third person-na agangipa ong·ode an·ching verb-ni 5 form-ko an·ching ra·gen, jeo S donggipako mo. De iako an·ching gipinnasa aganenga, sakgipinna aganenga. Bia mite miko chobaigijan minokataiade, ine ingiparangko mo. An·ching sakgipinnasa aganenga, gittamgipa mandenasa aganenga mo. Sanaba an·ching aganenga, indiba ua mandena an·ching aganenga, gipinna, sakgipinna aganenga mo. Bia miko chobaigija minokaia. वह खाना को बिना चबा के निगल जाता है। He swallows food without chewing. An·ching aro nirorokuna. She is swallowing food without chewing. She is swallowing food without chewing. Iako an·ching Garochi agangen, bia miko chobaigija minokenga. Bia miko chobaigija minokenga. Jeko an·ching Hindi-chi agangen, वह खाना को बिना चबाकर निगल रही है। वह खाना को बिना चबाकर निगल रही है। Aro ia ong·jok na·simangna form ong·jok 4-gipa, jeo ing donggipa mo. Minokenga. Minoksrangkujaenga, ku·sikoba dongja indiba minokroroenga mo, minokenga. She is swallowing food without chewing. Bia miko chobaigija minokenga. वह खाना को बिना चबाकर निगल रही है। Da·ode inon na·simang talo re·anggen aro ma·siro re·anggen angni chanchiani gitade. An·ching aro nirokona dingtangko. Da·ode na·simangna homework. The snake was about to swallow the frog, but the frog ran away. Iara Hindi aro Garochi maidake translate ong·gen? Na·simang iarangko comment-o sebo, comment-o aganbo. Man·jagenchimode anga dingtang video iarangni answer-rangko ra·bagen. An·ching aro da·o nirorokona. Rudder. Rudder-ko an·ching Garochi agangen na bate ba batesa. Jeko an·ching Hindichi agangen iko balki. Balki. An·ching iarangni sentence-rangko nina. Would you rather go out or stay at home? Would you rather go out or stay at home? Iako an·ching Garochi nigenchimode, na·a a·palchi re·angana bate noko dongna namniken? Dake sing·animo, jedake na·a iako dakana batede na·a iako dako nambatgen, ba na·a iako dakana batede na·a uko batesa na·a ukosa dakskabo ingiparangmo. Na·a a·palchi re·angana bate na·a noko dongna namniken ine sing·engamo. Jeko an·ching da·o Hindichi agangen, आप घर पर रहना पसंद करेंगे, बल्कि बाहर ना जाके, ine ong·engamo. आप घर पर रहना पसंद करेंगे, बल्कि बाहर ना जाके? Ba an·ching iako indakeba aganatna gita man·a. क्या आप बाहर जाने के बजाय घर पर रहना पसंद करेंगे? An·ching iko बजाय ineba an·ching ra·na gita man·a. वजह। क्या आप बाहर जाने के बजाय घर पर रहना पसंद करेंगे? An·ching indakeba sing·na man·a ne. Da·o an·ching dingtangko nina. He doesn't hate me, rather he loves me. He doesn't hate me, rather he loves me. Jeko an·ching iako Garochi agangen, bia angko nidikja, batesa bia angna ka·sa. Bia angko nidikja, bia angko ka·o nangja, indiba bia angna ka·samo. Jeko an·ching Hindichi agangen, वह मुझसे नफरत नहीं करता, बल्कि वह मुझसे प्यार करता है। वह मुझसे नफरत नहीं करता, बल्कि वह मुझसे प्यार करता है। He doesn't hate me, rather he loves me. Bia angko nidikja ba angko ka·o nangja, batesa bia angko ka·sa. वह मुझसे नफरत नहीं करता, बल्कि वह मुझसे प्यार करता है। An·ching aro da·o mingsara example-ko ninamo. I would rather have coffee than tea. I would rather have coffee than tea. Iako an·ching Garochi agangenchimode, anga chana bate coffee ringna namniken. Anga chana bate coffee ringna namniken. Jeko an·ching Hindichi agangenchimode, मैं चाय के बजाय कॉफी पीना पसंद करूँगा। मैं चाय के बजाय, बजाय ineba ra·na man·a iko, मैं चाय के बजाय कॉफी पीना पसंद करूँगा। Na·song ino बल्किba ra·bo, ba बजायba ra·bo. Aro dingtang dingtang kattarang dongaiamo, agananirangosan ong·ai dingtangaiamo. Iako an·ching aro mingsa dakeba aganatna gita man·a. मैं चाय नहीं, बल्कि कॉफी पीना पसंद करूँगा। मैं चाय नहीं, बल्कि कॉफी पीना पसंद करूँगा। Iano maisan dingtanga, kali na·song iano नहीं-ko on·na nangskagnok. Jedake da·sio anga na·songna agana gita, मैं चाय के बजाय कॉफी पीना पसंद करूँगा। Da·ode, मैं चाय नहीं, बल्कि कॉफी पीना पसंद करूँगा। Na·simangni ska badiako agandan, kattade apsan aiane. Anga ka·donge na·simang ma·siroroengako nimna. An·ching aro mingsa example-ko nina, na·simang aro iko talbate ma·sirorona gitamo. It is not my problem, rather it's your. It is not my problem, rather it's your. Jeko an·ching Garochi agangen, iade angni neng·nikani ong·ja, iade nang·nisa. Dake ong·amo basakoba, an·chingna saoba an·chingna ibaimina agangen ia dake dakba neng·nikani donga, uan dakba neng·nikanirang donga. An·ching basakobade ka·onamo. An·tangni janggi tango an·tangon neng·nikani bang·a. Aro gipinni neng·nikako maike solve ka·genmo. Ua dake agangen, iade angni neng·nikani ong·ja, nang·nisa. Dake ong·skaignokba an·ching ka·o ning·e basakoba dake agana. Iade angni neng·nikani ong·ja, nang·nisa. Jeko an·ching Hindichi agangenchimode, ये मेरी समस्या नहीं है, बल्कि आपकी है। ये मेरी समस्या नहीं है, बल्कि आपकी है। समस्या jeko agangen problem, neng·nikani ne. ये मेरी समस्या नहीं है, बल्कि आपकी है। It is not my problem, rather it's your. Iade angni neng·nikani ong·ja, nang·nisa. ये मेरी समस्या नहीं है, बल्कि आपकी है। Ma·sitengamo? An·ching aro da·o nirokuna. I shouldn't have talked to mom like that. Rather, it's my fault. Jeko an·ching Garochi agangen anga amaming dake golpona nangjachim, anga amaming dake agana nangjachim. Iade angni gualani ong·a. Dakemo. Iade anga amaming dake golpona ba agana nangjachim. Iade angni gualani ong·a. Jeko an·ching Hindichi agangenchimode, मुझे माँ से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी, बल्कि ये मेरी ही गलती है। मुझे माँ से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी, बल्कि ये मेरी ही गलती है। I shouldn't have talked to mom like that. Rather, it's my fault. Hai, indakemina da·o iarangko anga sentence-rangko na·simangna baitaba mingni sentence-rangko on·jok. Da·o na·simangna iako anga on·sia homework dake on·atengane. Mingsa ia rather-ni gimin na·simang ia homework-de on·atgen, indiba na·simang translate ka·nasa nangaignok. Means-de na·simang issue problem-ko anga solve ka·aignok. Means-de anga ino English-chi agangen, na·simang Hindi aro Garochi translate ka·skabo dok. We didn't get bored, rather we enjoy a lot. We didn't get bored, rather we enjoy a lot. Jeko an·ching iako Garo aro Hindi-chi maike translate ka·gen. Iarangko na·simang an·tangtangan sentence tariemina comment-o sebo. Jedakode anga ming dingtang video ra·bataina gita mo. Da·o an·ching dingtangko niskana, precise. Precise-ko an·ching Garochi agangen thik thak. Thik somoio, thik biapo, thik ong·e agangipako mo. Jeko an·ching da·o iako Hindi-chi agangen ekdam sahi. Ekdam sahi. Da·o iarangni sentence-rangko an·ching nina, jedakode na·simang talbate ma·sina gita. He caught me at the precise moment that I fainted. He caught me at the precise moment that I fainted. Iako an·ching Garochi agangenchimode, bia angko thik somoio rim·aha, je somoio anga sibokaha. Bia angko thik somoio rim·aha, je somoio anga sibokaha. Iako an·ching Hindi-chi agangen, उसने मुझे एकदम सही समय में पकड़ लिया, जब मैं बेहोश हो गया। उसने मुझे एकदम सही समय में पकड़ लिया, जब मैं बेहोश हो गया। Bini sibok mitingo bia thik somoion biko rim·aha mo. Nibo, caught ong·jok na·simangna uan rim·ako miksonga. Precise ong·jok uan na·simangna thik thak mo. Ekdam sahi ine agangen. Aro iano moment ong·jok na·simangna uan Hindi-chi agangen us samay. Jeko an·ching Garochide agangen ua somoio mo. Aro iano fainted. Fainted ong·jok na·simangna Hindi-chi aganjok behosh. Jeko an·ching Garochi agangen sibokaha. Sibokako fainted ine aganane. Ka·donge na·simang ma·siroroengako nimna. An·ching aro nirorokuna. Precise measurement of clothes is necessary. Precise measurement of clothes is necessary. Jeko Garochi agangen ba·rako thik thak tona nangchongmota. Ba·rako thik thak tona nangchongmota. Jeko an·ching Hindi-chi agangen कपड़ों की एक सही माप ज़रूरी है। An·ching iko dikiba aganatna gita man·a, nibo sahi-ko mo an·ching satik ineba ra·ane. कपड़ों की एक सटीक माप आवश्यकता है। आवश्यकता ba ज़रूरी katta apsan. कपड़ों की एक सही सटीक माप ज़रूरी है ba आवश्यकता है। Nibo na·simangna simple dake aganenga, कपड़ों की एक सही माप ज़रूरी है। Dike mo. Da·o nibo ino, precise ong·jok na·simangna uan agana je thik thak mo. Jeko an·ching Hindi-chi agangen ekdam sahi ba satik. Da·o measurement ong·jok na·simangna toako miksonga. Ba·ra toako mo. Measurement ong·jok toa, jeko an·ching Hindi-chi agangen maap. Maap ine agangen mo. Clothes ong·jok uan kapra, chola mo. Necessary ong·jok nangchongmota. ज़रूरी है। Da·o an·ching aro nikuna, the question I asked, no one can precise. The question I asked, no one can precise. Iako an·ching Garochi agangenchimode, sing·a, uako darangba thik ong·e aganchakna man·jaha. Anga jeko sing·a, uako darangba thik ong·e aganchakna gita man·jahana. Da·o iako an·ching Hindi-chi nigenchimode, मैं जो प्रश्न पूछा, उसका सही उत्तर कोई नहीं दे सका। मैंने जो प्रश्न पूछा, prashna, prashna ine aganane, question-ko an·ching prashna ra·a, aro asked-de uan pucha, aro uska sahi uttar koi nahi de saka, uttar ong·jok uan answer-ko ne, aganchakaniko agana. Prashna ong·jok uan sing·ani, aro uttar ong·jok uan aganchakaniko mo. Darangba aganchakna gita man·jaha nimna. मैंने जो प्रश्न पूछा, उसका उत्तर कोई नहीं दे सका। The question I asked, no one can precise. Anga jeko sing·a, uako darangba thik ong·e aganchakna gita man·jahana. An·ching aro nirorokuna. The movie is just about to start. You've come just in time. An·ching dikiba aganatna man·a just in time ba just in precise time ineba an·ching ra·na gita man·gen ne. The movie is just about to start. You've come just in precise time. Dikiba ne. Da·o an·ching Garochi nigenchimode, film da·o a·ba chengna am·engaha, na·a thik somoio re·baha. Film da·o a·ba chengna am·engaha, indiba na·a thik somoio re·baemna namjok mo. Da·on a·ba chenggnok nimna. Da·o an·ching iko Hindi-chi nigenchimode, फिल्म बस शुरू होने ही वाला है, तुम बिल्कुल सही समय पर आए हो। फिल्म बस शुरू होने ही वाला है, तुम बिल्कुल सही समय पर आए हो। Ka·donge na·simang ma·sienga aro talengakon rimo. The movie is just about to start. You've just come in the time. Aro iako an·ching Garochide uan film da·o a·ba chengna am·engaha, na·a thik somoion re·bajok. फिल्म बस शुरू होने ही वाला है, तुम बिल्कुल सही समय पर आए हो। Hai, da·ode anga na·simangna da·o batai iani mingsa homework dake on·ataina ne. Jedake anga aganatna, if this medicine is taken in precise quantity, then it is good for health. Iako na·simang Garo aro Hindichi translate ka·na jotton ka·e nibomo. Da·o an·ching nina pathetic. Pathetic-ko an·ching Garochi agangen namnike nikgijani. Jeko agangen ka·satgnimo. Nibo iani meaning mo bang·a donga ne. Jedake namnikgijaninaba jakkala iko. Jedake ka·sachakaninaba jakkala, jedake dakchakna skoba dakchakna man·gijani. Aro minggipin ong·jok jedake faltu ong·ani, faltu ong·e nikanimo. Jedake saniba katta agananiko na·a namen faltu ong·e nika. Uandakgiparangnaba jakkala. Jeko an·ching Hindichi agangen दयनीय. दयनीय-ko na·song ma·sijanaba donga, iako an·ching Hindichi indake aganata बुरा लगना. बुरा लगना ba निराश ba दिल को छूने वाला बात mo. Ka·tongko maiaba katta nangdikatani uarangparang mo. Aro iako an·ching अजीब ba बकवास-naba an·ching jakkala ne. Hai an·ching da·o sentence-rangko nina, jedako na·simang talbate ma·sina gita mo. Her dancing is very pathetic. De iako an·ching Garochi agangen uan bini chroka namen namja, ga·suja ba chroknan changjamo. Iako an·ching Hindichi agangen, उसका नृत्य बहुत ही दयनीय है। उसका नृत्य बहुत ही दयनीय है। Da·o नृत्य aro दयनीय on·tisa na·simang confuse ong·gen, means de ma·sijaenggenok. उसका नृत्य aro maia ong·enga. नृत्य ong·jok na·simangna नाच ine agangen, an·ching Hindichi नाच ineba agana, ia नृत्य ineba an·ching agana chrokakomo. Da·o an·ching iako indakeba tarina gita man·gen. तो उसका नाच बहुत ही बकवास है, बहुत ही गंदा है, मतलब बहुत ही अजीब है ne. Jedake chrokanian ga·suja, बहुत ही अजीब है indake. उसका नाच बहुत ही अजीब है. An·ching indake aganskaenok Hindichi. Her dancing is very pathetic. Bini chroka namen namja ba ga·suja. उसका नाच बहुत ही अजीब है. An·ching aro da·onikona. The story she told was a pathetic attempt to cover up a lie. The story she told was a pathetic attempt to cover up a lie. Iani miksongani ong·jok, ian Garochide ong·jok, bia donuna jotton ka·e je golpoko agana, uan namen faltu ong·a. Matlab, agansongode bebe ra·na gita amgijanimo. Namen katta agananio namen tol·e aganianin ma·sisangaiamo. Jeko an·ching Hindichi agangen, उसने जो कहानी सुनाई, झूठ को छुपाने का एक दयनीय प्रयास थी। Da·o inoba na·simangna agangonok, प्रयास-ko an·ching कोशिश ine ra·a ne. Iako an·ching प्रयास ineba agana man·a aro कोशिश ineba agana. दयनीय ong·jok na·na uan agangonok jedake, उसने जो कहानी सुनाई, झूठ को छुपाने का एक बकवास कोशिश थी, indakerangba mo. बकवास ine aganebo, दयनीय ine ra·ebo, katta apsanaigenmo. उसने जो कहानी सुनाई, झूठ को छुपाने का एक दयनीय प्रयास थी। Ma·siaigenokma? Na·simangni प्रयास-ko कोशिश ine aganatna gita man·gen ne. The story she told was a pathetic attempt to cover up a lie. Bia donuna jotton ka·e je golpoko agana, ua namen faltusa. Namen knanan amgijanigipa, amgijagipa katta ong·amo. Matlab bebe ra·nan amjaha ua kattakomo, indake dakgiparang ong·enga. उसने जो कहानी सुनाई, झूठ को छुपाने का एक दयनीय प्रयास थी। Da·o an·ching aro nirorokona, chanchisipe na·a saoba dakchakaniko man·arok ine chanchimna na·a sanikoba dakchakaniko bi·na gita na·a re·angenga. Aro uno na·a angna mande, ua mande tol·esa, pa·sikesa tol·e tol·e agangipa kattarangko aganesa, na·a ma·sia je bia tol·enga. Indiba nang·na dakchakna sikjaesa nang·ko tol·enga ine na·a ma·siengamo. An·ching dakgipa kattarango an·ching duk ong·amo. Jeko an·ching da·o iako sentence nina. It was painful to listen to his pathetic excuse. It was painful to listen to his pathetic excuse. Garochi ong·gonok bini tol·e pa·sike agangipa kattako knae duk ong·a. Mo, jedake bini tol·e agangipa kattako knaemna ka·tongo nangchakpile duk ong·ahamo. To iko an·ching Hindichi agangen, उसका दयनीय बहाने को सुनकर दुख हुआ। उसका दयनीय बहाने को सुनकर दुख हुआ। Ba an·ching iko indakeba aganatna gita man·gen. उसका झूठा बहाने दिल को छू गया। उसका झूठा बहाने दिल को छू गया, मतलब bini tol·e agangipa katta ka·tongo nangchakaha. Bini tol·e agangipa kattara ka·tongo nangchakpile duk ong·ahanamo, indakerangmo. मतलब उसका झूठा बहाने दिल को छू गया, मतलब दिल को चोट पहुंचा दिया ine agangen an·ching Hindichimo. उसका झूठा बहाने दिल को ठेस पहुँचा दिया, an·ching deba aganatna man·a. Katta agananio bang·a. Indiba na·song ianoniko mingsa word-kosan, mingsa sentence-kosan na·simang gisiko donaibo mo. उसका झूठा बहाने दिल को ठेस पहुँचा दिया ine agangoba, ian ka·tongko gisiko duk ong·ataniko aganata an·ching ठेस-ba ine aganaianok, ba दिल को चोट पहुँचा दिया ineba an·ching aganatna gita man·a. So family, video-de iasan, anga ka·donga na·simang namnikenggenok ia video-ko aro bewal an·tangtangni ma·sigijanikoba ma·sigenok nimnamo. Dikimna video-de iasan, aro iano je na·simangna anga homework dake on·atachim. Homework maike agangen, noktangtango try ka·e nibo, an·tangtangmo man·a man·gijarangko practice ka·e nibo, practice ka·achisa an·ching gimikkon dakna gita man·a. Jedakode anga na·simang changjaoba iako anga changgimino dingtang video anga tarie ra·bana man·a gita mo. Video-de iasan, na·simang namnikgenchimode ka·sapae like ka·bo, sing·ani donggenchimode pangnan na·simangna agane comment-o sing·bo. Sakantikon mitela aro sakantikon bye bye.